Selasa suwi. Contohan kan ni. Lemaq tadi kau, wah, tajah siq kamar ini. Sakit siap ada buat lemaq malik sakit tau muni. Dia tau. Sakit buat tadi malik kau pura-pura au muni. Ndeq mauq pahala, malah dosa. Malah dosa, malah mana. ومن علم علما أجري له ما عمل به. Orang yang mengajarkan ilmu, orang yang menuntut ilmu. Ia ngelek pahala lemaq saq uwah mati. Angkaq meno ke abot nuntut ilmu. الجنة حفت بالمكاره والنار حفت بالشهوات. Surga itu diselimuti dengan benci-benci, neraka itu diselimuti dengan senang-senang. Satu contoh, nah ni. Temajit araq pengajian, Tuan Guru Mufti Ali. Meno deket loko naraq joget. Ni salah tu araq apa? Otomatis sengkalah Mufti Ali. Kalah. Kalah atau cek cimol seni tak ada misalnya. Pelain lah dengan ngaji ni. No time perlap ni kena terus. Lah, telang tain ni lah kena. Muriang ngaji, muriang ngaji. Angkaq sebenar no, tesuruq juk surga, payu juk neraka. No lah ibarat no. Baru pertama dengan hak berjuang jalan sabilillah. Sabilillah. Dengan maraq ite haq meni-meni, gawe dunia, gawe akhirat, masih sabilillah. Rumuq kanak ngaji sabilillah, rumuq kanak sekolah sabilillah. Meno gua ade si pungguq merindukan bulan, milin anak jadi wisuda, milin anak jadi sarjana, laguq apa-apa ndeq tau masih ndih. Dah. Anak milih jadi dokter, laguq araq apa-apa ndeq araq. Si pungguq merindukan bulan, milih bedoe yang kepeng araq 100 juta, milih beli motor. Ya Allah, ni sesuai, ada sepeda ya cocok. Nah, ndaq ibarat aiq selomor milih aiq sember, tau diri, tejari raidiq, sai ndeq melet milih maraq tendeng. Lagi tetaon, ten raidiq, de tau diri. Sabar, Moja. Melegi. Aku kanak sande milih zaman pikiran. Nah, ke iya maksud sande baru no iya kena. Kade tak iya kena sabilillah neno selaput mele perjuang. Embe kah kemampuan. Ndaq sampai dia ngata butang. Memang butang ni laguq ndaq cerita nyaur. Meno jek tetagih doang. Anak kau jadi dokter laguq demen araq pegawai tetagih. Ndo jadi tadi ndo. Anak jadi dokter yang ngajah ane mah tina nanu meni ni. Oh, utang kena kan dah nyaru jari, nyaru jari. Engko mena ya kan sengsara. Nah, sai ndeq melet. Ai, selapuq milih melet. Sai milih jeleng, selapuq milih sugih. Laguq ade tau. Allah. Iya, ade tak. Apa yang tang? Raidiq bi aneh, ndak. Si pungguq merindukan bulan. Uli, laguq dini pasrah. Dan selung-selung nak tedema. الشروط المشروط tunin. الشروط المشروط istilahnya wajib berusaha, الإنسان بالتخير والله بالتقدير. Wajib berusaha tapi tak wajib berhasil. Wajib kita usaha, lalu usaha berkaitan apa laguq berhasil yang belum tentu. Ibarat mancing, lelah kalau mancing, pancing ku haraq, longan ku haraq, impan ku haraq, tau-tau loleq kendaraq mauq. Ngejak. Mbin polak walas si kesait, si kayu, si apa. No, siaran belum tentu berhasil, yang penting syarat. Ngoneq, ngoneq, ngoneq ya mauq. Laguq motah tuntut. Tuntut. Laguq ni ya baru sekali tu Allah mancing nunduk udah lalu. Ndeq tau jongken ni, sano bejongken. Ndeq tau jongken. Laguq aneh bae berembe entah mending kenan teh. Teh sejari nak kan sida nganjur ni. Angkaq iya, aneh bae nak berembe entah maneh ya tadahang. Uli angkaq de sesuai leq kemampuanmu. Mun araq ya tandar lah jendeng kembe. Araq tati maraq due seni. Angkaq iya maraq uni kabaru eno. Kena sabilillah, hai ndeq milih anak dijari meno-meno. Ibarat aiq selomor milih aiq sember. Lueq anu numpah. Numpah. Ya Allah, saya lalu ndeq bekorban memang pertama bedaftar, oh, langsung mauq daftar pertama, kedua, kepepet, mencret, inaqan sakit, singanganan, kanak seneng. Ibarat lah, kanak ku haran, diman, kena apa angen kanak, dia tite, angen tite dengan toaq, anu. Pokokne tao kanak, dini tao ite, no, wah bangge, wah jari dengan toaq. Laguq kanak ku haran, meno. Aku mikir lanjut. Suruq, kenapa am saraq betadahang aneh kena tao uni. Mudarat jari nanti. Mudarat. Mudarat. Jari ndeq te mauq pahale, pahale te mauq jari. Kena. Begarang kance semame te besehang. Misal, gara-gara kanak ke sekolah sing ndaraq TV. Nah, berarti mudarat kena. Ndeq mauq pahale, pahale. Nangka iye kena, kena. Angkaq iye perlu ngaji. Terus ketelu, waman tasaddaqa, sai-sai, waman, man. Nah, man nunut sai, sai kena. Ndeq cara dite man, man. Akan tenden Jerman, nunut cara dite lain. Man, nunut bahasa Arab nunut sai-sai. Waman tasaddaqa bisadaqatin, sai-sai bersedekah dengan suatu sedekah, fa ajruhu, terus lalu aliran sedekah neno, yajri lahu ma wujidat, apa harap pendait. Dateng terus sedekah, apa harap bisa bersedekah. Ini, iye ngelek pahale ente lemaq. Ni tao araq diri besedekah lueq-lueq adeh tetaoq siq dengan. Besedekah lueq pire? 100.000. Padahal mun berutang. Ndeq tao besedekah lueq-lueq. Ndaraq kene, ndaraq kene, bekene laguq mudah. Mudarat. Berutang. Mai kene seno kepeng wi singkap no mai, no, pire 100 no. Wah sedekah no. Mai anu sedekah no ni. Kelewat bikin dia sedekah solah jauh. Memang solah. Solah. Ai kene dia solah. Kedak kan. Mula ku menyinggaq. Nyinggaq, mudar. Astagfirullahaladzim. Salam be sedekah 1.000 tu ni. Terus apa jarak? Oh, ni misalnya sama apa jarak? Awak nyinggaq kepeng, oneq, mure tadah, batur no, tadah besedekah, oneq, 100, teluatin, tidak nyari, nyinggaq kepeng, terus 100, bareh gentiq, mau besedekah milu. Matu, matu. Menu te penter lale. Ah, ini semamet, misal. Nani apa sih menyaur nani ini? Ke iye no lemaq lah tu. Jino dengan butuh tie pen tie. No lah ibarat. Solah lain tejauq laguq epen. Nah. Deh, ye kene besedekah. Ada besedekah apa harap? Ya Allah, ya Rasulullah. Dah ye kancem, lah belangar lah neng kesenen ke indon misal. Besedekah senen 100. Ite jaq pire harap? Bukan nyinggaq awan nih. Aku jaq milu meno besedekah udah kedua harap. Hasil mako kone 10 je ni buat lime kanu barbaing bare. Iye lebih solah kone julu daripada jangan kepeng 100 berapa? 100.000 no. Buit. Dait no lah. Rata no. Ane dapat utang kepeng jadi apa? Maka dulu sedekah kali kepolak kepeng. Laguq saya dengan hal no lah dengan satu nyinggaq no. Au dengan araq de balik kebim bar araq de balik. Laguq ni enggaq si uni no. Iya pende tebeng dateng balik pura-pura antara tu ni padahal dia. Dia. Araq secara manusia macam makan. Iya langan pada begarang. Angkat. Ibarat namanya. Agak ndak sampai gawe meramen no. Tunah kena nyinggaq aja semua ke tebeng laun. Laun ite lime ye besedekah kediq. Nu kejanah 100. Becerite nu ke indut. Ih, nak janah ngene itu, tu langkung 100 sih mesti nah. 100, 100 apa? 100.000. Ni kebim satah. Wah. Hebat nah, uli. Sombongan, janah dengan sombong, sombongan. Dia kena aku dah menu. Coba ni kena kamar tau di milih apa menu. Ambil sing kedekang kena di anu belum bilu itu ni. Ah, cara manusia macam-macam akal. Araq doang laun cara nanu. Iya, kepeng wae ke rumah lah ni nindun tu santai. Apa dia kondek ni ada kepeng ni. Ni aku sedekah 100. Ha, kamu sedekah no kena ma wujidat. Ma wujidat apa yang ada. Ndeq apa-apa yang ada nu. Mau besedekah beluk lele ke mah. Salah. Salah tadi anu ni. Apa yang ada kan maksudnya no. Apa harap laguq beluk lele membetang ni. Oh iya mau ngaji tu kamar mah sedekah beluk lele. Tu tepepe. Nah, no lah ibarat nah, no. Darah je menu laguq ibarat. Ibarat nah. Iya, sih, perasaan. Perasaan. Dakaq saya kena apa-apa tuan deh. Apa araq? Iya, aku jelasin. apa araq istilahnya 1000 araq aneh. Ndeq araq jadi ndeq, wah. Dengan sugih no 100.000, ite 1000, malah beli amat pahala ite 1000. Kembeq tie hasil keringat. Dengan sugih no ndeq hasil keringat 100.000 no. Hasil korupsi. Belum tentu dia tahu, dia tahu. Oh, walah, dia tahu. Laguq kebanyakan lah kan. Dia lalah boyaq. Misal meme lah ni dulu. Misal Islam. Laguq ndeq lalah boyaq, misal 100.000 no. Lendiq ni udah ite mesti hasil keringat dah. Nah, ini doa atur. Cuma meli anu, men solah gaweq, solah tedait, laguq dengan syarat masih Islam, idap ite pendidik teno, tetep berpahala. Berpahala. Mun dengan kafir berembe dan tak anu, ndeq berpahala. Berembe dan bersedekah. Sedekah maken mata api rokok. Pendat bis ndaraq kene sedekah. Nah, ye kene, "Wa man tasaddaqa bisadaqatin fa ajruha yajri lahu ma wujidat." Apa-apa araq si besedekah. Meno. Adeq araq 100, 100 sire bagus, ah. Ndaq sampai mudarat. Ndaq lah, lebih makan, misal mauq tu none, mauq tu ne. Oh, anu kene amaq kaken baruq, lalu juk tulangku, baruq tu, anu, 100.000 baruq, ngono. Ndeq baraq men kepeng ite jane kan, ndeh, mande tak kepeng ite sendiri tu. Baraq terus mamet tu. Mu iye langat begarang ite mamet salaq masih. Ade tak, ndeq tao semua, ndeq tetaoq, wah, no, laguq kepeng ite sendiri tu, wah, meno. Laun lapor nindun. Lapor nindun ke janah tu, ke janah tu lapor. Kepeng sendiri jani ya kan, ke janah 100. Lapor ke janah. Menjanah, menjanah. Oh, ni calon kene lah, ni calon cara anu lah. Sombongan senine menjaq, oh, ni. Kembeq sombong, jan. Lalu juk langke baru belangar kance aku, aku 5.000, ni 100.000 sih. Ye sombong ni, ye. Sing bikasan ni cila singa. Misal ni gitu. Misal ni kan. Mau anu, misal ke kene dia iri hati lah, misal. Keluar hati lah, anu. Hah? Pada nerekene doang. Aju mah anu, anu ni. Ite sebarat nerekene, dua nerekene. Dia barat ni, ibarat ini lah barat misal ni. Ndeq mudah-mudahan, ndeq menekan ibarat. Nu bikasan tina janah tie, nu jogang-jogangan tie. Kan ie, entah buat mereka harus suara humor kan, nu lah, nu. Bat rapat, kan. Mungkin bi, ah, muni-muni. Oh, ni, ni. Kepeng mesaq aku. Mungkin bi, aku besedekah, aku no mau. Sombong. Kamu urus-urus kan menon. Lu dikasih dengan kamu lo tinggal nu. Anak ni ngakan nu. Udara. Udara tu. Udara ni. Kita ni. Pelatih sini ni nonton aku lagi tak aku satu di 5.000 pelatih mete. Oh, aku, iya rezeki dengan. Iya, iya. Milik aku lebih parah dia tahu jus mama mu ni. Balik. Rekene lagu ni mesti kau. Kurang. Gara-gara 5.000 rekene. Kau. Ni hone ade nam sedekah sadah nebeng aku sekat kendik kabar anu ni. Ini ni saya ni. Kalau beng sekat kendik kabar anu ni. Mungkin kayak mesak, mesak nak mau pahala ni. Ya pekara mending kojok. Oh. Nah, nah, nah. Deh. Ye kenen manu ape araq siq besedekah. Besedekah. Ye ngelek lemaq engkah mati. Maraq anu. Maraq ndeq percaye jaq care nane, ndeq percaye. Ndeq percaye jaq mate juluan. Ndeq percaye. Percaye. Mudah-mudahan terima. Insya Allah kah. Insya Allah. Ye ni Nabi base meni. Meni wah, meni wah karena Allah ndak meni. Insya Allah. Terima sipin ni. Ruen pegawe saq kena anu kah? Anu, ndeq sekolah, ndeq ngaji, udah terima bae. Ngaji, iya, tetep doa, sembahyang no, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jannah. Papuq jannah doang sebut itu. Jannah. Ape kene? Rabbana atina fid dunya hasanah. Papuq. Masukkan aku di dalam surga. Hebat. Iya, doa sebut doa. Berarti wah, Rede, dening keredean termasuk gawe tuntut ni ade bae rede doa ide ni, bae rede doa. Laguq, ye isiq gereng, isiq seneng meni, ndeq temane ndeq tini seneng. Ni mot pahale lemaq, ni mot pahale, isiq bergairah. Bergairah. Coba tala tane. Ciliwung ndeq cehera, lain. Oh, ni, ye ibaratne ni. Cera biasa sekintal ni, pira modal setengah ton. Coba celiwung ane, 2 ton. Mbe de mele, mati celiwung. No lah ibarat, no araq kena, no kemene. Apa lah sing cera menyek-menyek unin. Araq no cera tu, Wak. Unin tidak lah, no lah ibarat. Cera no menyek-menyek sing. Coba aku celiwung anen. Boleh-boleh. Dia julaq ngaruh lah singan unin. Di doa deng lah singan. Oh, ni dah. Padahal iya anta tirati lah ibarat tu mano. Idung kelas tu ngaruh dengan ngaruh, ngaruh. Timaq ke ngaruh mesin kaku, mesin anu. Ai siliq mung kembe ni. Iya, iya, odota mete ne kemau lueq kemau ne keno. Padahal pade peneq dia aku de ne keno. Ati ngerti dia banding nerabok lah singa. Nah, ni balik. Bener lah ibarat tau. Ni. Ndeq etin sombongan tem nerabok lah singa. Ah, sende je meno. Padahal nie dia mene lah, dia pacang auzubillah. Anu, sahur-sahur. Terus ni, itu dateng laeq mete nolong no baca bismillah, mete rabok baca bismillah. Alim aneh, Melayu alim. Meno. Alim aneh, aku ni ndeq alim aneh. Ntara dok tau aku pekediq mau ketona, setengah ton, mau 3 ton, mau alim mati aneh, itu kangen seneneq meta. Aneh beruah maru mati. Uning. Ini dengan dengki kan. Dengki lah dia dulu. Aneh, aneh. Udah baru mati, empis gabah memang mati. Ambil mati. Ibarat tu. Udah ke setengah tahun, bukan, masih ada. Padahal pada benek. No, secara iri hati. No. Masa pada benek, tahu dia bani, dia bani nerabok kan. Nerabok. Siaran lain, dia bani nerabok. Dia lueq si kerabok lolon dong jar. Contoh amen ni. Ni kalau ni. Syarat lah makan ni ada dah anu kena. Misalkan, umpama, andai kata. Contoh. Kejanah udi mesin apa duluan ngaruh dengan ni. Rodotan je tengok ni. Ah, no lah ibarat. Taruh di mesin ni, wah, mesam bersahabat macam si hati kan. Tak ada si ah, bener lah ni. Dengan gemes nerabok lah misal itu dia tu ah nerabok. Kediq siq nerabok lueq ah, cocok ni. Rajin nah ni. Terus lut ke janah nu. Doa, doa kawih, karena doa kawih doa. Kau alim, wah, alim. Aku ni alim mau ni. Kau tetep ngaji tu, aku jaq tetep wah neraka, right, ketep ah, anu. Surga. Surga, right, mudah mati lah. Misal ni. Misal ni. Doyan lueq dengan orang tua ni dulu, kau. Hah? Ha, iya, kena, kena. Iya, ada saya jelap sehat. Sehat. Iya, hampir sehat. Sehat. Ha. Syarat tu dunia, akhirat. Bisa milu, ada semilu kelale. Bener, jelas sehat. Macam araq, araq dengan araq, dah temer. Misal ni araq doang, angen menu. Nujung mesaq nu, mesaq no borong lapuq melian beli. Tapi nak kamar ni motor bede ni. Oh, ni misal. Nu selapuq melian anu ni, nu sombong-sombongan. Misal meno. Nu kerajo man ni, oh, ni. Emang apa beli, emang traktor, engkah traktor dia emang beli motor carrier beli, oh, ni. Ngoleh kau mati boleh. Iya, nak kandet putih anu lah ni. Alhamdulillah. Syukur doang. Misal ni dulu. Syukur doang. Alhamdulillah. Awe, penau dia menyinggak dia. Dia balik. Meh nyinggak tersinggahan dia. Kembeq wah nangis suwe penau ni. Orang kata kamar meh nyinggak. Nah, ibarat tu. Ha, kembeq. Ni apa apa? Ni apa apa ni? Nah, deh. Ibarat ada araq dengan begawe, misal mana dengan sugih, misal araq, alhamdulillah. Alhamdulillah. Araq berusaha, araq tertinggal. Araq tertinggal, alhamdulillah, mana syukur, alhamdulillah, mana. Setahun ganti lagi. Soal angen dah sekediq, tu hati iri hati, anu, ya, ni. Deh, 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 serahkan deh. Pahale tu wah mau ngaji no. Atau bait, atau bait ni. Ndeq ya tu, atau bait sekediq-kediq. Uli. Setahun kumpulan tu anda. Wow. Sejelo bis. Ya Allah, ke ngoneq kur. Nah, ni hai dia mutu bait. No lah pahale. Bait misal. Ini misal. Ya, ye entat apa harap bersedekah. Dia pun para Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Adeq mau dunia, mau tak akhirat. Ndak mau maraq cerita nano, senine naran Hasanah, nine toaq, mude naran Hasanah, nine toaq naran Hadijah. Hadijah. Berdoa, mamun Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kakaq, kembeq kakaq, kembeq senine bajang dom sebut. Tu ninggal. Kakaq, ning kene semame. Kembeq ni dom doa, aran senine mude, aran Hasanah no. Aku kembeq sebut, kembeq aran Hadijah endah. Aoq, meno adiq, aoq adiq meno aneh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Hadijah wa qina adzabannar. Berarti salaq doa no jari. Laguq no. Hah? Tahu lalu ndeq salaq dengan ndeq baca. Laguq no demi senine sementara. Hadijah dengan tu Hasanah doang tu dengan. Oke, iya kena. Untuk salaq lain. Laguq harus senine ndeq man paham leq agama, emparan diriq senine doang tersebut anak muda. Bajangan anu, kemayangan marang kakaq, anu, senine bajangan anu, sebut dua kali, marang sebut, marang Hasanah doang. Aku kembeq sekali-kali, kembeq endah, kembeq anu. Hadijah. Oh, Hadijah. Laguq ndeqman tao senine neno dengan. Hadijah ya tersebut. Oh, iya, mulai lo tersebut, senine to. Senine toaqan. Mulai lo tersebut. Laguq ndeq wah tao doa no dengan, ndeqn taon-taon doa meno tan-tan doa no. Terpaksa semame ndeqn maiq angen semame haq. Gitaq senine, au, mau adiq mai pulang, au, Rabbana atina fid dunya. Ada dua nauk kan? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Hadijah wa qina adzabannar. Hadijah. Araq unin kena Hadijah tu dia anu. Ndak araq unin. Aku unin nodop julu. Nodop unin. Yang disebut. Dah maraq cerite jari. Bercerite julu ni. Dia man kesekek jari anu ni. Apa anu? Kalau bercerite dia mengaji. Nah, karena dia milim kelek. Dengan sakit, dengan kelek, baik, baik. Awan lemaq kita mandi. Oh, ngaji baik. Terus, nah, terus, wa rajulun taraka waladan sholihah fahuwa yad'u lah. Sai endah adoe nanak mame dait nine lemaq menuah mate no, ie tetep doean, ie tetep ngeleng. Oke, indon misal mati. Misal ni. Nah, mati. Mati. Ndeq, aku ndeqman, misal. Misal, terus. Mati. Oh, indon mati. Indon mati. Nah, indon mati. Oke, indon mati. Langsung masih. Misal. Mbain masih. Masih laguq mbain. Berdoa. Ya Allah, selamatkan dengan toaq ke dalam kubur. Berikanlah dunia dalam kubur daripada lubang-lubang surga. Oh, ini Raudatul Jannah, kebun-kebun surga. Din ebe daripada lubang neraka macam ni doa Rabbana atina, lebih mano. Nah, ie ngelek tu, ie tempuk ie ndot. Tunin. Unin leq kitab ni, pernah ku ajak, pernah nyimak ni, ie ibarat ni. Yen tempuk ni, buk, dot. Dateng doe tie. Araq doe dateng leq masen baruq ni. Burung. Baca SMS dulu. Baca SMS ni malaikat. Oh, tetu. Malik yen tempuk ke ni, dot, uni malaikat. Mbain ni, anak mbain tu masjid doa. Tao doe meni-meni ni. Terus, ie, pedan doe baru petihe baru no. Nah, burung tempuk dalam jangka 40 hari. No, sekali petihe doang 40 hari tisep. Ndeq tempuk leq dalam kubur. Meno. No, kelebihan budi anak keno. Terus malik balik malu malik. Dah tu mesan malik tu doa meno. Misan nane mate kendun. Mate, oen ke kendun. Masun mabuk. Misalne ni, masan teler. Bain. Bain jogang. Pet misalne ni. Temok dua ni. Sakit lalo. Guni gitu ni. Ampun. Awak jin kojoh, lain kojoh pelot anak mentu main. Mu teler doang, mabuk doang ni. Mu berdoa ke kendun. Mudah-mudahan kaya mati anak karena masun tie. Oh, ni. Ni dengan mati no, lin kita pun ni. Mudah-mudahan mati masun tie. Oh, ni. Adin tau ni dah aku tersiksa. Siksa. Laguq ndin tekabulan doa ha mati no. Adin tekabulan saput mati. Aneh. Tahu berdoa ndin. Tahu no kadang. Tahu ni kita pun no. Adin tekabul lah. Isi. Masih ulama anu. Tekabulan dengan mati no. Mu ite mati, laput mati. Nah, ni cara kan, papuq ni taoq ni lawang ni taoq papuq. Tiap malam orang mati nu 1000 kali telok litiq momot. Kayak kan ngering ke aku. Kayak amaq baing ke. Ih, anak keti. Anak kesekeq tindoq. Yuni nene mal. Asekeq ngendeng. Araq anak menantu belusur. Yuni masih tu. Betul. Aku nuntut ilmu. Seneng. Mudah-mudahan unin dengan papuq te. Mudah-mudahan pelong umur, mudahan dapat rezeki. Terkabulan. Dengan mati men solah. Men. Mentoh sekeq anak rentau di mabuk jaq mudah-mudahan mati. Unin dengan mati. Anak sekeq tedem, sekeq tedem. Araq iya tetu yon meno. Nyambang neni dengan mati no nyambang. 1000 kali tiap malam. Engke nanti ni. Itulah malik ketu. Laguq ndeq tebeng kita, ada tebeng kita. Ini bur ngaji kemelah wer. Hai tu papuq, papuq, papuq tu. Ken momo dedun, merengkang. Laguq ndeq tebeng pergi. Ini doang kita itu. Pada maraq tu nanti pumuk tu tahu. No. Lawangan no. Momo, wah, tolak lek momo. En seriuk ruan senine anak apakah nyeken doa, nyeken anu no. Kan iya menanu no bahaya anak bis bahaya. Malaysia masih bau deh. Bau sekejap dengan. Twing. Ibarat ide mimpi. Ide dah mimpi tu maka tak pun tulak nu kejut deh. Ya pernah roh hayat aran no. Menon langsung dini melen langsung mari oh maut aran no. Mimpi no dua macam, araq mimpi langsung irup langsung mati. Ya tergantung iya bahaya. Maka iya tetap ingat. Bismikallahumma ahya wa amut. Oh, ni ente ya. Ya. Dia tinduk. Ada ndeq tahu meno. Ya Allah, Engkau yang mematikan, Engkau yang menghidupkan. Metinduk wah. Ya arti neno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahya. Ndak mele-mele. Awak nenek dia perirup tu mati aku irup tinduk wah. Muni ni. Ndeq mele-mele dia mele amen no. Tinduk masih dia nak bacaan. Nguli araq-araq bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kena neno wa rajulin taraka waladan sholihan fahuwa yad'u lah. Araq abeq tanaq lemaq iya jari doa. Doa sai no. Unsu. Unsu. Ah, tele unsu teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tele unsu. Deh. Aneh iya maruni itu mah. Mengelah malu perangan wah setengah solat. Ni aku itu muter tanah jam sekeq jam 2 masih. Kadang-kadang itu lawan jam sekeq buka ke kita. Joam jaje tu. Nih, anu mam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya kena rezeki ni, tidak terduga-duga. Terduga. Nur Allah Taala no. Angkat meno cara nite, meno cet kita dengan meno ni. Apa rasa tu mah tu? Kurang, kurang rasa. Lagu mentah ampuq tu. Manusia kurang rasa lagu itu ampuq. Ampuq. Ya kena, dia pun dia bau. Rezeki ni wah catur, wah rezeki ni. Deh, aneh. Kebeca. Kadang itu hangenan usul dia. Hangenan. Kaya. Mudah-mudahan dapat rezeki yang halal serta ada berkah, umur yang panjang, usul ni tetap bersedekah. Amin. Bersedekah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمن أحبنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.